manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbur Radio Philippines. Ti maudi apasat ti makalawas sa pakasarita na napauluan. Panagbalbaliw. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. We shared together, kept that love alive. I can't forget you. Saan mo nga ilingad pa'y dagiti luwang, Fiona? Kung nagtupay nga da problema, agulbot ka kadipay lang kanyak. Mami, makaunanda ko ma. Nadyak na ibagadagos. Nadyak ngamin na panaknikan. Mga nasaksakita na klaunay. May papanitian niya. Hada ka di problema kini Martin. Kinasarita ki di ni Jennifer. Ngam nasaya at matipan nakisarita na kanyak. Kwa mami, ni daddy. Mabuti nga ka mga ibaga kada kayo ti daytoy. Ang mga napawilan dakto namang sarong karkadakwada kan tita Jennifer. Dinangran na kakadi, ha? Saan mami? Ngam kunak na nagbaliw ni daddy. Masya naklaunay kan tita Jennifer. Padaman sa bali, babae itibiyag ni daddy. Di ayop. Awan ng tibain. Di matlaangan nagbaliw. Di laangan mabainkan ka. Pawilan na ka din. Ama pan itibalay da daddy kan tita Jennifer. Amo ka napatagmatan kan ka ni Jennifer. Di laangan na asyan. Saan ka apawilan kapukin ni Jennifer? Saan ko akayat ti makibiyang? Tamangan noan niya ti panunutan dayjay alalaki. Agyamanak. No saan nakmatlang apawilan, mami? Nasakitan launay ni tita Jennifer. Kat kasapulan na ti mga dingay kan ko, ana. Hinna ko ni ti kwartog. Adala ang awagak. Adda ko nung awagan ni mami. Sino nga ta? Saan na kanumot akayat ti makibiyang? Taamang ano niya kanu ti panunutin ni daddy. Awan mat nga tanti panagayat na ka ni daddy. Nang makadlawak ka ni mami. Nasakit mat. Di nana ka ni tita Jennifer. Makapungto taglaunay itinaamuak kini Fiona, Jennifer. Laklakayanan, di matlangan nagnakap. Noon niya tinaglaw-anam kankwana. Ha? Pasensya kan ti panakasair ko tirignam. Makagura ag atalaga iti ama ti anak ko. No apay ang nagbirok paylay ti sabali. Anya pa'y laang, ti sapulan na ken ka. Ada madudog tirignak. Gaputa isak sakit da, manang tiyato. Agpadata a babae. Awat sa baling agsinakit no saan adata. Aglalo ta agpadata nagbalin apasa tibiyag ni Martin. Day talaunay ti pakalunagan tirignak. Itilaksin ti amin, mana. Saan mo kuman apanunutan pa'y dayta, Jennifer? Oket, anya nga ti plano? Inted kon ti waya-waya ni Martin nga desisyon. Saan nakakayat nga ibata? Anya ti kayat na asawon ni ti dayta? Agnanayon, pasakitan na ka? Ikabutang ko launay kat ni Papa. Diyak kayat amamuan na dayto eh. Amangan no anya ti aramidan na. Kanayon ti sasarungkar ni Jennifer kadagiti napalabas alawas. Ang dandanin makalawas asan ang nagpakita kanyak.
Awan ti amok apakakumikuman na. Tasaan mo't apalubusan ni Martin nga trabaho. Oh, masakit nga ta. Likliklikak ti mapan iti balay ta. Agingga ita. Nadagsan pa'y laang tiriknak kini Martin. Day talaunay ti pagbutbut na, David. Kasano nga ipanawag ko kini papati amin. Kan amangan nung makapaglinaw anda kini Martin. Jennifer, madudog tiriknak ang makakita, nagsangsangit ka. Ha? At damat idi kayan ayat ko, ngaminsukat na kiti sa bali. Kinutiman na laang dagiti Luana. Italaang na mistoryam kanyak data, David. Manipod idi. Sa anak pa'y anagayat iti sa bali. Ibagam no anya ti mabalin kong aramidan. Nakasaganak ang mga ramid. Tulungan ka. Awan ti masapul ng aramidam, David. Diyak kaya't amay ramraman ka. Makaanayon apakalaganan tiriknak. Ti panangandingay mo kanyak. Girl, I need you. I need your love. Anya ti kunam? Tiwaran bain. Nagtalaga keng kwa na liniputan na kayam. Wah, hagalwad ganyak. No sa anak ang makatupal, patayak ida. Ha! Daddy, sino ti patayan niyo? San ka ang makibiyang, Fiona? Awan amom iti daytoy. Saan niyo nga ipagangawan ti amok, Daddy? Adaan ako ni tinananay anakam. Kat maawata kon ti amin. Ah, No damanong David kan tita Jennifer. Sana po no ti atap yo alipliputan da kayo. apay nga isuda ti dapat jam ngam siyak nga amam. Da kayo ti amak. Ngam amok, no asino ti nagbasol. Isaksakit mo ida. Sabsabidungan dalang da panunot mo. Nagparbuda, tapno may kalintigan da ti relasyon da. Isuda ti pudno ang nagbasol. Saan, Daddy? Da kayo tinalawag ang nagbasol. Gaputan nakidak ti amin. Apaya dito ito imayan tayo, sir. Nabayagan day di na udi ang nagkuyog tayo ang naganup Inawis ka tanol ulimag dito ya pagsaritaan da. Awan makasinga ka na da. Kanawan makamunon niya tidda ka sa mapasamak. Anya ti, kaya tiyo asawan, sir. Nagtalagakin ka, David. Ngam si kabay gayam tinang padpadakas kanang lipot kanya. Nay, sana po no dayta, sir. Saan kayo liniputan? Agulpot ka pa ilang. Pinadakas na kini Jennifer tapno maagaw mo kanya. Inramraman mo pa'y danak ko. Amok nga arapa-apam tinapintas nga asawa. Awan kinapudno na dagiti pagpabasol yo kanyak. Saan ko agun dawayan ta kinasayaat ni Jennifer kanyak, sir? Ni Fiona a mismo tinakaimatang. Nga adda sa bali a babae iti biyagyo. Kulbod! Dakas kayo! Naglawag lang nga rin na nagbasol kayo. Di manong David pa lang, ti pagparangan niyo, dakas. Day takit din alalaki ti saksakit mo. Sige, Daddy, nagrandak. Aday wam day dalalaki.
Saan mong isakit? Sir, saan nyo adangran ni Fiona? Pumanaw kayo ni Tisang. Kat manipod ita. Ikatang kamatan na driver ko, David. Isardeng mo daging paki. Saan ka pumanaw? Kat, anya ti kayat mo? Ang nanayon apas pasakitan nak. Inuton nak apatayon iti aramidam. Nasaysaya at pa'y. Agudasan na kon. Tapno mamaminsan ti panagsaga pa. No kunak, asan ka pumanaw saan? Mawatam? Impatan nak! Dahito ka diti kumkunam apamatag Martin. Oh. May turdag gaya masaktan. Di mga gagkumaidikin ni Papa. Saan kumanay lawan? Nagadupay lang ibagbagam? Saan mo apagkarit nila kay Roberto? Ado ti kwarta. Juan, amok abag nang ka. Ado ti kwartam. Kat uray man ang ababa iti pagsusukotang may tibiyag mo. Ngam, saan na pa may gawid amang panokin ka? Jennifer, pagsaritaan da kumana sa yada ito'y. Awanan ti rumbang apagsaritaan ta, Martin. Nalpasan ti amin kadata. Nauma akong kan ka. Jennifer, Impatag ka iti kastaunay. Inawat ko ti si bubukal akin na taong. Hindi ka pa'y lagayam nagbaliw. Apay alimitam ti abagam. Kan uray pa'y iti rubam. Agsaksangit ka. Mami, Ni Martin ka diti aking kapwanan iti daytoy. nga po iti panangikanawak ka ni Manong David akap kabilin na nairamraman na ka dinangran ni Daddy. Kiyawanan pa saan ko ang mapalabas daytoy, Fiona? Gapo iti panangipatag ko kan ka. Pinalubusan ka amarik nam ti pamatag iti may sangkuna. No pa'y sipod ubing ka, aging ga iti nagbalasang ka. Kat kinabaalam ti nagbiag nga awan amana. Kagura ko ni Daddy, Mami. Saan man lanas yan ka ni Tita Jennifer? Saan ko ang mapalabas daytoy? Masapol nga agrinis kami iti dayjay alalaki. Oh, ti awanan bain. Mapatay ko dayjay alalaki. Pangasayo, Papa. Bayan na ni Martin. Diyak kaya tamay isang makayo. Namkasta ka dilatan? Dinadaal na ti biyak mo. Ti dayaw mo. Ti masakbayam. Pakawanin ta ko, Papa. No dimngag ako maidi ka ta kayo. Sa anak amaawanan iti damnama. Amam-amok tumatlang ti lalaki. Apod no amang ipatagkan mangilalakan niya. Paddasan dayjay alalaki ti agparang. Makita na. Imbagak kini Martin. Asaan akong ariribukan, Papa. Gaputa uray anyat ibagpagana. Diakon makisinubyan kan kuana. Rumbang laan. Tila pagyaman ako. Saan kami anadaan iti anak? Kabalag ti agbyag anormal, Papa. Girl, I need you. I need your love. San ba yan nagkupas di kinapusagsak mo tiyato? Bastos! Ay! Tinungpanak. Para iti anak ko a pinasakitam.
Ah, Kan para kini Jennifer kan amin a babae a pinagsangit mo. sumardeng ka! Saan ko la kumaakayat at parangkan ka, Martin? Ngam gaputi panangiraman mo kini Fiona adinangran. Saan ko ang mapalabas da itoy? Di awanan bain Arialin. At nagayam sa bali ang nobyo na. Kat ti kwartag laang ti kinasapulan na. Oh, Diyos ko. Dahito'y kaditidusak. Napukaw ko amin na napatpat ga kinibiyag. Tauray dagiti upat ka naku kat pimaro damatan itinak. Sakit launay da ito'y alaglak ama kita. Ni Fiona. Iso ti kasing bedan ka dagitan nako. Awagak man. At do tinagkurangak keng kwan. Kanimpabos oy ko ken Jennifer. Sa kapila ko ma. Tasong batan na ka. Sa kapila ko ma. Agyaman nagtasinong batam di awag ko king ka. Pakawanan na kuma. Mailiwak launa yun king ka, iha. Naimbagtam mo yung ibalikas, dayta. Dayta, pakawanan kayo. Napukaw kayo amin na napatpat ka. Si kalaangan tinabati. Ladingitek. Saan ako nga umay dita balayo? Aglalo ko't pinanawan na kayo ni Tita Jennifer. Sige, Daddy. Ituloy yung taginom. Sana ka mapakawan yan ako. Anya na ito yun ang naramit ko, Diyos ko. Pakawanan na kumakadagiti ano ang nagbasulak. Naimbag, tanadanon nak pwede ito'y balay dabihin. Sarunod ko man ni Papa J. Farm. Nabayagan. Akayat ko nga pasyar dito'y balayo, Jennifer. Apa yatas kan nga aramidan dayta dabihin. Nasingit na. Imbilang ka nasaya at agaya. Agyaman na. Iti amin anay tulong mo kanya. Kumusta ka kaya man? Adang trabaho. Maragsakan nagparakan ka. Oh. Apay akas na di pa nang kitam kanya. Napintas ka, Jennifer. Pakawanan nak. Amo kasan pa'y aday to'y ti panangan. Apan nang ibagak iti marikrik nagkan ka. Ngam, kayat ko amam. Ay, ayatan ka unay, Jennifer. Jennifer, saan mo nga ibalod ti biyag mo iti nasaam ang napalabas mo? Pabusuyam ti pusom nga agayat manen. Papa, Manmano ang makasaritak ni David. Ngam nadlaw ko ang nasingpat. Amok ang napudno kan mapagtalkan. Nupay sana kas kini Martin, abaknang. pangasiyo papa. Saan ko nga inayat ni Martin? Gapulang tabak na. Pakawanin na iya. No nasair ko tirik nam.
Numabalin. Diyak ko man kaya't ang mapagsaritaan tinapalabas ko, Papa. Jak maliklikan nga idilig ni Martin kini David. Pabusuyan ka nga agdesisyon, iha. Sika, anya ti kandam. Saan ko ka di nga imbagakan ka, adyak kayat amakita ti panagrupropam. Iti pa'y nga imbagak asaan ka nga umay dito'y balay. Chato. Pakawanan na ko ba? Anya ti kayat mo asawan ni ti dayta? Mailiwag mo dun ka na kayo. Ni Lolo Roberto, Tita Jennifer. Wan, tita. Awan nagbaliw iti panakilangan ko kada kayo. Ni Fiona. Itay pa'y Kayat ko. ngagsarsarita na kini Jennifer iti salpo. Makasarak kay to iti pud nga mangipatid kada kayo. Pumasyal kami tukin mami, tita. I love you, tita. Agbababawi ak launay, Chato. Kahit ko alitupan dagiti nagkurangak. Uray, tanapukaw kung dagiti babae iti biyag ko. Lading itag. Sa anak nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Pakawanin ka. Para kini Jennifer. Palubusan ka amang pasyar iti anak ko. Ngem, agpatinggala ang dita. Apay nga na siya, David. Ado tinapipinta sa balasang dita. Nga ada may kariti pamatag mo. Sana kas kanyak. Asaan na nasinaw. Saan ang napatag kanyak tinapalabas, Jennifer? Idiag din na kayo pailangkin ni Sir Martin. Nalimudan nga ay ayatan ka. Iso ang nagatapan na ka, adinadaal kin pinagpadagas mula. Awan day tayo ti panunot ko. No adaman na aramidak. Tapno maibutaktak ti aramid ni Sir Martin. Para kinipyaw na. Siyak ti makapanagna. Asaan mo aliniputan ni Martin? Naimbag ka tao, David. Husto ni Papa. Masapol awaya-waya akong ti pusok nga agayan. Kaya't mo asawan. Agyaman aklaunay, Jennifer. Ayatan ka unay. Saan mo unay papaggasan ti agpataray, Amador? Uray, tasan tamat ngagdardaras. Unay laki tinadanag mo rin ante. Siyak ti makam mo. Kansan ka kadipay nakasagana amaray? Amador, anya day nga ibagbagang. Jakla ko maipalubos asika ti agmaneho tanabartag ka. Nakaino maglang. Yung sana ka nabartak. O kita mo ta. Nakataltal na ti pulsok ngagmaneho. Ang napaggaslaunay ti panagmanehom. Siyak ti makam mo ko naklangarunan. Ni. Ti salbag na itanamay sa driver. Nakalawlawa ti kalsada. Kabigom ti manibela, Amador. Madong partan. Kaya't nagayam ti matay. Apay nga taga kagpa-kagpaak. Ay, da Amador ken rin ante awan da pay. Amongan din sungsungmot niya Amador di kapsatnan. International call na ito. Hello. Adda iti abroad ti umawawag no kastoy. Hello. Tita Carmela, kumusta kayon? Georgia. Si kabot kaya. Nakalagip ka man nga umawag. Siyempre, mailiwag ka na kayon. Kumusta gaya man ni Amador? Dahito'y nga ro, ti pagdandanagak, tawan damutlangan ka ni Renante.
Ang mga ano na bartag tumaninintun sumangpat. Isungsong na ni Reynante. Nagsimpat matngarot ti kapsat na. Saan na kadipay anay liliwag ti panang lukokon kwa na iti nang isukatan na kanya? Dahita nga ron ti problema mi ka ni Renante. Nilangan Renante ti makatultulong kanya kaya opisina. Dadadaman ta na abisyo ti dapat patag ka ni Amador. Sige nga rudan tita. Baliwag to ti umawag tapno napapaot to ti panagsarita tayo. Pakumustaan yung tulangan ni Amador. O sige, idanon ko dahita iha. Bye. Sayang. Mabalin pa nga ta, makapagsinublan da Amador kang Juritya. Hadala ngamin sa balik o gali asan na nasaya at ni Amador kang kuana. Idi adala nga rodan iti Amerika. Nakakita iti sa balay ang daksang kasat. Talino kumot da iti babae. Sino mang natanda ito? Hello? Ewan, siyak da ito. Anya, nadisgrasya na rin ante ka na, Amador. Naimbag. Ay, Tayo may kayo adagos dito ospital, mama. Renante. Ni Amador tinapakaruan. Awan poot na nga inakop da. At dapat ito emergency room. Anya nga binaya, tinapasabak. Sangka kunak lang abin ka na kayo, asada na sayat nga kuyog ti agkabsat na sidag iti disgrasya. At dabasol ko iti napasamak, mama. Gapo iti panang ipapilit ni Amador nga isutag maneho. Pinalubusak nga isutag maneho. Uray na kainom. Saan mo nga min kubagay palubos? Ambok, napaspas lao na iti panagpataray iti kabsat mo na isutag maneho. Day tangarod, mama. Napaspas nga agmaneho. Ket nakasabat kami iti kotse na paggasmat. Ket nagdinong par kami. Ano yan? Ay, ispalo niyo ko bati anak ko, Diyos ko. Pasensya kayo na nasip nga tanak mo na si Mangpat. Saan na kami na nakalugan na dago sa traffic? Kumusta ka ron, tinag-apply am anak? Awan sigurado na tatang. Awagan daktalata ka nun na dabakante. Kunak mat ngamin keng ka. Apadasam tagpatulong ka ni Mrs. Milyar. Isigod nga king kuka kadagiti na dumatal-talonag. Padasik to kasarita ito mawaya anak tatang. Umay kayo ang tulungan niya di talon. Ureksik ka lang ti maramidak. Sos, ito na nakakita keng kasumalog iti talon. Uyawan da ka maran. Nakaturpos ka iti kulihiyong agtungpal ka matlagaya may iti talon. Bayan nyo lang dagiti agsasao dita, tatang. Girl, I need you. I need your love. Anya tinapasama ka niya. Nasakit ti ulo ka. Kan ulo nga ka. Nasakit ti si bubukal na baki ka. Naimbag ta nakapuot ka na, Amador. Apay, saan mo ka din na malagip? Tinapasabakan ka. Mama, Saan ka ibagakan ka? Saan ka ngagmaneho? No nakainom ka? Sakit na kaparpartak ka ngagmaneho.
Basol ko ti amin, mama. Kumusta ni Renante? Naimbag, ta sana napakaruan di kabsat mo. Naimbag man. Saan nabali ang matayak? Basta saan amiramraman. Ay, Amador, anya ka di day nga ibagbagam. Ipatpatag kayo ng anak ko. Kat no andada ka sa mapasamak iti maisa ka na kayo. Ay, matayak lakit di mo tayo. Karurar mo lang iti ospital, Renante. Saan mo pa ilakid ang kabalan ti mag-opisina? Kabaulakon, mama. Saan ang mabaling agbayag tijak pa nag-opisina? Ado tinaskan nga si kaswag. Trabaho pa lang amin ti pampanunutom. Dandani kailangan rodan na tayong agkapsat. Kundi ka kadi mabaen, ang makita da kayo opisina nga da pala benda nag iti sugat iti takyak kan iti rupa. Anya ko matipagbainak, mama. Amo dagiti empleyado ang nadisgrasya kaming agkabsat. Apo, nadadaalan ta kinako apo anak ko. Payan nyo man dayta panunutan, mama. Oray tawan mo't mangilala iti kinataer daytoy anak kyo. Aniya. Apay kami na di ka pala garmaya. Saan ko pa nasarakan tim na magpitik iti pusok, mama. Dumtang to ti umno nga panahon para iti dayta abanag. Oh, kasano nga rod? Si ka pala ang timang pantay iti kabsat mo diti ospital. Napatag kanyak ni Amador. Angam, jak maanusan ti agbantay iti pasyente iti ospital. Masaulanak iti pasig nga agas amang angot ko. Ay, ijayak lang ang opisina, mama. Wala, si kakarote bakambo. Ngamno di mo pa'y kabailan. Sakbay nga agawid ka di balay, awagan nak. Tasyak ti agyan iti opisina. Makisaray ta aktunukwan iti mang bantay iti kapsat mo. Nagkabakibak mo tan. Dito iti impatuldo ti nagdamagak. Nga opisina kano ni Mrs. Milyare. Ngamawan kanupay ni Mrs. Milyare. May isa kano kadagit ti anak na ti dati taunag. Kamin. Sana nakatarang ka dayta. Good morning, sir. Oh, naimbaga bigat mo, mat. Anya ka diti maipay ko kan ka? Uwan gayam. Saan ka ko mga agbutang iti dayto alanga ka? At dapay labenda dagiti sugat ko. Kapo iti pan nakadisgrasya may iti kabsat ko. Ay, kasta gayam, sir. Manangaasin ni Apo Diyos. Baro abiyag nga rod kada kayo nga kapsat. Sir, siyakmat ni Marites. Anak-nak ni Ama Isidro, iji nagrepkan. Sigo da katalunan ni mamang yun ni tatang ko. Napadasak mo ti si mursurot ken ni mama idi ijay asumarsarungkar. Ijay nagrab kan. Ubing ka pa'y siguro idi. Insingasing ni tatang, apadasak ka no ti agpatulong kiti Mrs. Milyare. Tapno makastreka kiti trabaho. Doang amin atawanan na nakaturpo sa kiti kolehiyo nga mawan pa'y trabaho. Sige. Mabait lang nga ro tawagak ni mama, ha? Adda iti ospital amang banbantay iti kabsat ko. Ay, agyaman naklaonay, sir. Kanwen gayam. Amang ano di mo pa amo tinagan ko. Siyak ni Renante. Kalpasan ang maawagak ni mama. Bumabata. Hintay di kantina tapno sang ka madukutan amang uray kin ni mama. Si kalangarudan ti adda abang imatmato ni ti kumpanya. Pinaturay nakpaila ang agdesisyon. Nasaysayat mo't lang adda kayo ti makisarita kin ni Marites, mama. Ken tapno makapagamam mo kayo. Sa maysa,
Awan ti amo ka pangisirkan kan kuana. San mo pa'y gaya man amuan? Nagpakada ni Hanilet nga gikatan taalaan ka no ti fiancina. Ah? Ay, pag-isulaunay nga rod, mama. Ni Marites ti agbalinan a sekretaryata yo. Anya ti makunahin ko ni Marites. Langan na tinasingpot. Kan nakita ti credentials na. Masirip. Nabit pa'y gabi na nagkita kami kini Isidro nga abada. Tumultulog ka no, dahil nga anak na iti trabaho iti talon. Ah, naruam nga rod nga agtrabaho, mama. Awan ti problema kan kuana. Girl, I need you. I need your love. Napinta sa damag tapang. Kuna ni Mrs. Milyari, amang rugi ako nagtrabaho inton biga. Ay, nagsaya atid no kasta anak. Apag iso kanulaon iti panag-apply ko. Tama isuro nakpailang ti sekretaryada so katak. Kat maisuro nakpay kadag iti dadto matrabaho. Nay, kasi pa ino ikatunda ti sekretaryada tapno isukat da ka. Nagpakada ka no day jayan nga agikat. Alain ka no ti fiancina. Ah, Nalipahatak no niya nga abroad ti papananan. Napapakot kumapay ti panagsarita mi no saan nga agdardaras na agsubli di hospital ni Mrs. Milyari. Sino ka diti kadwa na disgrasya? Eh, Amador sa tinagan na day jay tatang. Nadisgrasya da ka nung agkapsat. Ngam, saan ka na una yung napakaruan di ang naganti rinante? Ay, sige. Hinakto nga ro nagporsitibo nga dagiti prutas. Tasirong karak ni Amador iti ospital. Kan pagyaman kumutan ka ni Mrs. Milyari. Danon matlagayam ni Tita Carmela, ti pa kumustakan ka, Amador. Ngam, kumustaan ka lata. Antak pa lang dito ospital. Masagilak nga ro din. Saan nakpayapaluposan ti doktor ko, makarwala. Saan mo nga ipilit? Nagdip mo pa'y lakabaalan. Tama nga no, dakdagas ti bunga na. Si kantumot ngamin. Napaggas ka launay ngagmaneho. Sa nakainom ka pa'y gayam. Di mo matla malipatan na ni Lori Pel. Diyan kaya tan, amay palagip tayo ang babae, Julia. Sorry. Nung makita na tumanan niya, Amador. Aglalo ita, nakapimpintas ako. Kita, aglaan. No saan nakapagmauyungan. Maragsakan na nakapagsarita kayo kini Georgia. Katsapay ko makapagsinublian kayo. Santo ang pasamak dito, mama. Nung nalpasa ko hindi may sa tao. San ko nasublian ba? Anya aya ti kinakuram kini Georgia. Naragsak kayo mo, ti diagayan na yat kayo. Saan tayo napagsaritaan dito? Kahit ko gaya man ti makarwara di ospital. San ka di pa yung mabalin ang makarwarak? Di na ka di pa ipalubusan ti doktor? Anya aya ti pagganatam launay. San pa nagimbag na kita sukat mo? Napigsa ako ni Tikunak. Mabalin niyo ba ti mang sweldo iti nars ang mga sikaso kanya kay balay? Basta na yan napintas tapno darasa kang imbag. Anya. Talaga apilyo ka. Ang mga nasa bali pa iti plano. Mamuda kon, mama. Sana ka darasodos may panggabi ti babae. Ni Lori Bilalaan, tinakailaw anak. Gapo iti pananglaglagip mo iti dadya babae, Amador. Uray ka na nga ibagak nga isarteng mo ti aginom iti arak. Awad lata.
Madisgrasya kayong tupay nga kabsat. Makonsensya ka manen, mama. Saan arumbang amay ramraman na rin nante? Nulakit di kabaalanan ni Amador ti bagina, mama. Kasarita yu ti doktor na. Apalubuson dan arumwar. Madanagan nga rod. Noon niya ti dakas nga ibunga ti igaganat na rumwar iti ospital. Kas ko na ti kabsat ko, mama. Mangsweldo kayo iti nars ang mga sikaso kon ko ana. Kabayatan ti panagpaimbag na dito'y balay. Ken umaymot la sa rongkaran ti doktor na. Ala, kasarita nga rod ti doktor na iton pigat. Aywan gayam, mangrugin ni Marites na trabaho di opisina iton bigat. Inawaga kita ni Hanilet, mama. Nagkariya sa paan na timang opisina inton bigat. Tapno surwan na ni Marites iti trabaho na. Ala, anusam atarabayan iti trabaho na. Kitaam, nagiti pagbidutan na. Ngamnay, saan mo ngongongtan? Naanusak, mama. Iso nga awan ti problema iti dayta. Oh, kumusta ti umo na nga aldaw ti panagtrabaho, Marites? Saan ka kadimot lang ang marigatan? Medyo lang, sir. Gagangay lang dayta, tagdadamo ka pa'y laang. Umuna pa'y lang nga panagtrabahom diti opisina. Nalaing ka na kananos ni Ma'am Hanilet ang mga isusuro kanyak, sir. Marites, no duwata lang agsarsarita. Awagan naklatan itinagan ko, ha? Ay, sir. Kababain mo. Awan ti rumbang apagbainam. Nasingadak amin kadagit empleyado mi. Sige, nung kastati kaya tiyo, manong renante. Agyaman na ka nalaos ti ragsak ko. Tagtrabaho ni Marites iti opisina yo. Rumba nga may ka ti gundaway di anak mo, Isidro. Masirib ni Marites. Ay, wanggayam. Adawit ko abrutas para kini Amador. Namak nga may na disgrasya da ngagkabsat. Ni Amador tinapakaruan. Ay, Gumanat pa'y kidi arumwar di ospital. Awan pa'y ti doktor na. Takasarita kung ano mabalin ng ti rumwar. mala. Agawaan na ti agpaimbag. Ekat ne, sana kon nga agbayag, misis. Ado kami ti trabaho, ikitalon. Sige, ibagak to kini Amador iton makareeng. Asi ka tinagapuan dagito aprutas. Kaya tagyaman una ay Isidro. Apay nga tanga inawis nak ni Manong Renante agpasyar ito'y ikit ti baypay. Yak mo na pagkadkadan tama ba inak? Ay, makabannog ti agmalmalom nga agtrabaho iti opisina, Marites. Kasapulan ti panagliwaksay. Ure pagbitlaang. Saan ka din na nasakit dagita sugat yo? Saanan? Garumyad lang dagiti sugat ko. Angam, sut-sutilendak dagiti pilya nga empleyada. At nadadaal ka nun ti kinataar ko. Nagwapo kayo na tamat, sir. Marites, nalipatan manan. Ha? Imay ta nagpasyar. Ket lipatem abosnak. Sorry, Manong Renante. Kas lang amin masimbalot ti dilak. Ada kahit ko adamagan. Angam ko ma, saan mo atagidaksan? Amangan ngamin no, adag selos. Marites, ada ka din nobyom? Ang kayo nga inawis nak ni Manong Renante ngagpasyar dito ikit ti baybay. Yak ba't nakapagkadkad tama ba inak? Ay, makabannog ti agmalmalom ngagtrabaho iti opisina, Marites. Kasapulan ti agaliwaksay,
Uray apagbiit laang. Saan ka din na nasakit? Dagita sugat yo, sir? Saanen? Garumyad lang dagiti sugat ko. Ang sut-sutilendak dagiti pilya nga empleyada. Nadadaal ka nun ti kinataer ko. Nataer kayo matlata, sir. Nalipatam manen. Imay ta nagpasyar, kat lipatam abosnak. Ay, Manong Renante. Kas lang amin masimbalod ti dilak. Marites, ada kahit ko adamagan. Ngam, saan mo atagidaksan ha? Amangan ngamin no adag selos. Ada ka din nobyo? Awan pa'y nobyok, Manong. At damat ti di agar-aram kanyak. Ad-ada pinanunot ko ti panagadal ko. Kalpasan da ito yung panagpasyarta. Itulnog kay di balayo. Nabayagan na jak nakasarita ni tatang mo. Amangan no saan na kun amalagipay. Ala, kapabain ka na kayo. Nanumula ang jabalay mi. Amam muna kayo pa lang ni tatang. Yaklaan mo no, natuloy as sinarungkaran na ti kapsat yo di ospital. Oh, awan mo't na ibagbaga ni Mama Kanyak. Saan ngamin nga imen ng opisina? Umay ka. Unuran ta ti igid ti baybay. Kabayatan ti ililan nagtiinit. Kasta timbaga ti doktor. Mabalin mo ti rumwar inton bigat. Imanugot, amasansantulangan na sarungkaran na kay jay balay. Kan nangirekomenda iti nurse sa mga sikasukan ka. Kunak na makarawara kung iti ospital itang aldaw, Mama. Ni Reynante, saan nakpeakinita diti ospital? Makumiko medya opisina. Uray tadaak mat. Awagak man kindi. Bareng mayat nga iso timang bantay kin ka inton rabi eh. Masikura na ka talagan, Mama. Dahil ta kumati pang panunod. Narigat ti madiskrasya. Wen, Mama. Agbalbaliw ako. Nagsaya atin dahil tadeng kaniho. Agpada kami ti kapsat mo, agtartarigagay, itinasaya at apagpanagam. Saan ka din nga inulit ni Joria? Tinagawag ka? Uray saan nangawagan. Nasaysaya at pa'y. Makasingalaang. Talaga kaya masaanan na napatagkan ka ni Georgia. Agyamanak. Hindi pa nang itulnog mo kan ni Marites, Renante. Pasensya ka niti kinano mo ti balay may. Saan nyo panunutan dayta, Tatay Sidro? Oh, kumusta kayo gaya man? Ay kat kasi ti Apo, nasalunat mo na daw. Dahil talauna iti pagyamanak. Uray kasano ti rigat ti panagbiag. Awan gayam. Si Marungkara kay ospital itay bigat. Ngam ni mamang mula ang tinakasarita. Agyaman nagtata. No saan ko maimpilit ni Amador ti nagmaneho? Nakainom. Saan kami kumaan na disgrasya? Ay, kasta lang tibiyag. Saan na mapagpakadaan nagati pasamak. Ne, mabait lang tata ha. Song batak lang ti awag ni Mama. Itay kaya nakaiddaak. Ang pampanunutik pa'y lang ti panagpasyar mi kin Manong Renante. Kaslamat agayan ayat kami ni ti pampanag nami di igit ti baybay. Ngam saan? Saan arumpan? Kaputa sana kamay ka rin nga ayatan na. Nakurapay kami lang kan tatang.
Ang mga no ad-ado tinapimpintas kan pada na abak na. Agduyos mat kan kwa na. Ay, masakit tanak tulang. Eto na ang Nakaturo ka gayam. Sika talaga ti mangbantay kanyak dito ospital. Inawagan na kita ni mama. Kan, pasensya ka na. Naitalang ang nasarong karang ka dito sa ospital. Mawatan ka. Oh, si cellphone mo. Nagre-ring. Ang mga no'y sumananday tao mauawag. Ni Georgia manen. Hello. Amangan na makasingaag. Kaya't ko lang nga kumustaan di ka sa saad mo. Rumwara ko dito ospital indun bigat. Naimbagan ka din? Nasaya at lukas ta. Adagayam ipadamag ko kan ka. Iti mabit. At kita tantumanan. Anya. Girl, I need you. I need your love. Ay, kamaudyanan na. Nakasangpat ak matlangan iti balay. Makasaala una dagiti pasig nga agas iti ospital. Saan ka pa'y unay nga gargaraw? Ang mga nagdaradag iti sugat mo. Kanda ito'y tilaglagi pam, Amador. Saan pa'y amabalin nga aginum kay tinasangar? Tamangan no anya tidakas nga ibunga na iti bagim. Talaga asaan ako nga minon. Yakon kaya ta maulit ti panakadisgrasyak. Jak pa'y kaya ti matay. Awan pa'y asawak. Nasaya at no dumag kay ti patigmaan ta kapsat mo, Amador. Awan kaya, sumarunong to ka nun dyan, nurse. Mabalindaklata na panawan ken Renante mama. Malaksid iti katulong at dapay tinar sa mga sikaso kanya. Saan ka nga agal alikutag? Ang mga no agbalin mat nga asawam tinars. Ang mga sikasokan ka. Pilyo ka matrenante. Anday ko. Amador, dahito yun tay kunkunak. Gumanat ka tumat kami na rumwari di ospital. Nagdaran sa aman tasugat mo. Saan mama? Saan kayo madanagan? Diyan pala gayang makakatawa. Nakabasolak nga rod adi na oras kan ka. Oh, mama, kumuyog kayo kati kanyakon? Ado ti agur-ure at trabaho di opisina. Umuna ka ni Iho. Urayik lang nga sumangput ti nurse ni Amador. Kan adanto pa ipapanak inton madamdama. Ni Georgia ti umawag. Hello, Georgia, iha. Tita Carmela, kumusta kayon? Nasaya takmatlaan. Oh, dayta kat ti pagyabanak iti Diyos ta nasalon atak latta. Ungayam, nakaruwaran ni Amador iti ospital. Nasaya at adamag dayta tita. Naimbagan ka din? Saan pa'y unay? Ngam nagpilit. Ay ungayam, mangsweldo aklangan iti nurse sa mga sikasukan ko ana. Napatagpailaan kanyak ni Amador, tita. Ngam iti inawaga, pinapainan na. Kaano ti panangawag mo kan ko ana, iha? Iti rabi iyo tita. Kasta. Ni Renante, tinangbantay kan ko ana iti ospital, iti rabi Amang ano nang ngagar ni Renante, di palang pabain kanyak ni Amador. Ay sus, pasensya amla ko man, di sigod anubiom, iha. Uwan tita, sa anak apulos ang makagurakan kwa na. Sige nga rodan, amang ano makasingaak.
O sige, nga magananad ka. Adahaglaan dito'y balay, iha. Ururay nga maintainer sa mga sikaso kat ni Amador. Imbagak lang, tikas di kin tita Carmela. Mabainag kan kuana. Ngam tipod no. Masungunak ni Amado. Imparupa na kitin adi na kaya. Para makita. Saan na nga mo no kasano ti kinapintas ko ita. Ado, nagar-aram kanya nga Amerikano. Saan ko akayat ida? Amok ti ugali da. Ajak maiggaman ti kwartada. Ni Amador pailat ay ayat. Aramidag amin kabaulak ama pasublik tirik na kanya. Uray anya apamuspusa. Oh, kumusta ka iti day tangar aramidang Marites? Saan ka matla marigatan? Kabailak da ito'y, sir. Kuna ni Hanilet, analaka ka na makasursuro. Very good. Basitan ti panawan maisuro na ka. Inton lawas na ti flight na. Kuna kahim ni Hanilet, sir. Dagiti papeles sa kasapulan nyo. Agyaman ak. Naladawak nga imay ng opisina. Ta kinadwak ni mamaan ang irwar kini Amador iti ospital. Ay, nasayat nga ron no kastaa, sir. Sumurot kagayam kanya kiji balay inton malam. Ha? Tapno mamamom ti kabsat ko. Kan ijay kamutten amang rabii. Girl, I need you. I need your love. Dengdenggak ti nakisarita ni Amador kini Georgia iti cellphone na iti rabii. Nabainan lakit di dayjay. Taim parupa na asaan nan akayat. Nagrula katimbaga kasi katinagbantay iti kabsat mo iti rabi. Ay, adadalakit di man ti nakapabain na, mama. Ay, agbabawi ak nga rood. No apayan na ibagak pailakan ko anda. Awan tinadagsa nagapuna ti panagsinada. Idilaang napan ni Georgia, iti Amerika. Kan nakita na ni Loribel. Panagkunak, mama. Saan pa'y ana ililiwag ni Amador? Kat nairamraman ni Georgia ang nagipapasan na. Sumrag ka, Marites. Saan ka ngagbabain? Dahita ni Amador. Oh. Renante, nang isang pat ka matin tinapinda sa balasang. Talaga na lang ka pumili. Uray la alim mabasit ni Marites. Nagbidot ka iti pampanunutam. Kabarbaro nga empleyada tayo ni Marites. Iso ti sukat ni Hanilet. Anak ni Tata Isidro, asigod a katalunan tayo iti nagrubkan. Balasang kagaya man. Sige, tugaw ka. Renante, yalamit ti merienda na. Nagmerinda kami itayan iti opisina. Then, dito'y amang rabii. Nagtugtugawa kita dito sa alas. Magtanga na ka na kaida. Sige, ang subliak pala iti kwartak. Rina, umay ka. At ibayan na. Siya akong ti mga tibay kan ka, Amador. Nadaras ka nga umimbag, tanapintas ti nurse mo. Napipindas lahat ni Marites, Renante. Ha? Kwa,
Diyos ko, ang nervyos akbatan. Unahin di pa nang kita kanyak ni Manong Amador. Narabyan na kasi mangpat. Inawis na kami ni Manong Rinante ngagpasyari di balayda, tatang. Saanan adi manon pa'y tarabi una yan. Adanto ka no sa bali agundawa, pan nakisarita na kada kayo. Tiyam mo ka nag-overtime ka. Saan, tatang? Amuyo, nagtakal ti balayda. Talaga kaya mabaknang ta. Ijayak pa hinan ng rabi eh. Hindi damo. Inawis na ka ni Rinande ang nagpasyar. Sa nang rabi ka ti balayda. Ang mga no sa bali di pagtungpalan day dapat nagsiningad yo anak. Naibaga kada kayo idin, tatang. Saan to mapasamak dayta? Sa anak amay kari, tabak ng daunay. Gayam, nakarwaran ito ospital ni Manong Amador. Hala, parang makapasyarak to yung balayda. Hala, maturog ka nga rodan. Masaba ka pa yung agring no bigat. Sa anak ka makain na. Malaglarit ko lahat ti pa ng berbereng kanyak ni Manong Amador. Nagpaot pa iti panakin din nakulap na kanyak. Ngam, nagpitutak nga tayo ti panangipapan. Asino malan? Naibaga kanyak ni Manong Renante. Asakbay ananobya na tinangalilaw kan kwa na. At nakanunobya na nga aginta kiti Amerika. Maturog ang panlangan. Mama, aday pudno kada kayo. Nadlaw yung ata anasing redak ni Marites. Juan. Inawis mo pa yun ng rabi dito'y balay. Kwa, mama. Agayatak ni Marites. Saan ka mababala o Renante? Napintas ni Marites. Naemma nga gargaraw. Panahon mat nagpayson tap na makanobya ka. Agpada kayong agkabsat nga awan pa'y asawa na. Asawa lang nga ron tinagtong pahalan ti saritaan tayo. Day tati bang ipanak na kanapod no kay ti may sa babae, no kayat mo nga ikasar. Ang sa bali tinapasamak kini Amador, mama. Day tati banag anasakit. Lumabalin la kuma makapagsinobyan da kini Georgia. Ada ka numaangay a despedida ni Hanilet. Ijay balayda, sakbay ng agplight. Agkuyog tantulangan. Tapno saan mo a problema, tiluganam nga gawid. Agyaman na klaonay, sir. Ngam, awan nga tati agselos? Awan pa'y nobyak. Iso asaan ka madanagan? Tawan mang pangatkan ka. Ay, ni Mrs. Milyare. Saan ka diya tumaray? Sana nasam ni mama at umabuno ka dagiti paskan. Malaksid, no dagiti amiga na ti agawis. Iso ano adda paskan, dagiti padami a negosyante, siyak ti adda at umabuno. Ibagak kada kayo daytoy, Tita Carmela. Ngam saan nyo ko mga ibagbagak ni Amador? Kaya't ko asorpresaan. Namnamaan dayta, iha. Maragsakan akmo. Tamakita kan tumadan. Ada ka din mang sukod kan ka iti airport. Awan pa'y di nakasarita, Tita. Sige, nintulatan rin nante. Mabalin na ta, Tita. Ngam saan nalaki di ngay bagbagak ni Amador? Bayam, nakasaritak to. Tapno mom, pagsarsaritaan da kayo kini Amador. Kas kadyak,
Kaya't mat na rin ante, ada kayo kumati ang katuluyan. Agyaman nak tita. Sige nga rodan tita. Bye. Kasaritak to ni Renante. Nagdaman ng sabali a pagmamauyungan ni Amador. Sige, sir. Manong Renante. Agawid ak tulatan. Oh, laglagi pam ti despedida ni Hanilet inton rabi inubigat ha. Wen, sir. Bangitugot ak tulatan iti pagsukatak. Uri tulnog kanto ni Balayo. Sa sukunan kanto madlaang. Masapol nga agawid akmat tapno agdigos ka nagsukat. O sige, katni. Ituloy min tag meeting. Wen, sir. Bye. Ala. Kasla nobya nakmut na pagpakpagadaan na. Ay, mapainak po yan kini Sir Renante. Oh, Marites. Agmemesa ka di? Ay, na kayo matgaya, Manong Amador. Wen, agmay may saak. Saan nga may nang opisina ni Mrs. Milyare? Kan nakimeeting mat ni Manong Renante. Total dandani mo tan panag-aawid. Urahin kan. Agpasyarta. Ha?